Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus yom. Qhov no yog dab tsi? Qhov no yog cia ua ham tso laj khej yom, ho peb Hmoob no peb hu hais tias tus tshuaj kub hnyiab no yom, no mus nrhiav yuav tom taj laj tau na yom, mus nrhiav yuav tom taj laj tau na. Hnub no kuv yuav los noj ntsej muag rau peb saib yom. Kev noj ntsej muag no ces yus yuav tsum nij ib co, nws yog nws nplua nplua na yom, nws ci ci nws nplua nplua rau yus lub ntsej muag na. Ces kuv yuav coj los tha no kom nws nplua nplua rau yus lub ntsej muag na yom. Ces muab poom no coj los tha na yom, poom no na yom, muab poom no coj los tha kom nws nplua nplua rau yus lub ntsej muag na. Kom nws nplua nplua rau yus lub ntsej muag yom. Yog li ntawd ces kuv yuav muab cia na yom, kuv yuav muab poom no cia na ces uas kuv yuav los noj ntsej muag na yom. Ces vib thim noj ntsej muag no ces nws yog ib, ces thaum koj muab pleev rau koj lub ntsej muag no no ces koj muab txhuam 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 yom, koj muab txhuam txhuam rau koj lub plhu kom nws ua nplua nplua na yom. Yuav tsum nij ib yam nplua nplua los yog roj los yog tias ib yam dab tsi nws nplua nplua los rau koj lub ntsej muag koj mam txhuam nws thiaj li zoo na yom, nws thiaj li, koj lub ntsej muag koj cov tawv nqaij thiaj tsis puas yom. Yog koj xav kom koj lub ntsej muag muaj muaj kab laus kab txoom thiab muaj muaj hiav muaj muaj pob na yom, muaj muaj kab laus kab txoom thiab yus lub ntsej muag tsis xais tsis du yom, es yus cov hlab xaus nyob ntawm yus tej plhu no nws ua yus tsis tu yus tsis du les yus tsis saib tsis xyuas yus tiv tshav, nws paug khib nyiab nws, yus lub plhu no nws liab qab xwb nws tsis muaj khaub ncaws vov na yom. Ces yog yus tsis saib xyuas no ces nws ua piam lawm yom, nws piam lawm ces ua nws thiaj ua rau yus hiav na yom, thiab yus lub sij hawm yus tawm rooj mus tshav tshav kub yus tawm hws yus pheej so li no pheej so li no pheej so li no so li no yom. Ces xum ntau ces peb txhua tus poj niam los txhua txhua tus ces peb thiaj pheej hiav thiab peb pheej so no so li no raws peb cov hws na yom. Ces peb xum ntau ces peb thiaj hiav li no thiab peb thiaj hiav los li no los li no rau ntawm taub ntswg no peb thiaj hiav ob kab li no na yom. Xum ntau ces peb thiaj zoo li ntawd na yom. Yog li ntawd ces kuv ntxuav muag tas huv huv lawm ces uas kuv thiaj los siv poom no na yom. Kuv thiaj los siv poom no na yom. Ces nij kom nws nplua nplua yom, ces noj ntsej muag no nws noj kom yus txhob muaj kab laus kab txoom na yom. Noj kom yus txhob muaj kab laus kab txoom os. Noj nce toj no suav kom ntoj 20 lwm 20 lwm na yom. Vib thim noj koj lub ntsej muag ib yam li no ces nws yog ib qho zoo heev yom, nws pab tau kom yus cov hlab ntsha hlab xaus nyob rau ntawm yus tej plhu na kom nws rov qab ua hauj lwm kom yus cov ntshav nyob ntawm yus lub plhu rov qab khiav kom yus lub plhu tshiab tshiab tuaj. Peb txhua leej txhua tus yog thaum peb muaj hnub nyoog txog 20 tawm xyoo mus txog rau 30 xyoo nce lawm peb yuav tsum txhua txhua tus tsis hais poj niam txiv neej yeej muaj kab laus kab txoom na yom. Yog li ntawd peb tsis paub tus xub hais tias yus yuav los tu yus lub plhu thiab yus lub ntsej muag xwb yom. Yog hnub no koj paub los siv tus xub noj yus lub ntsej muag thiab kom yus lub plhu cov ntshav khiav zoo nkaus yam neeg txawv teb chaws uas lawv yeej nyiam nyiam dhia nyiam nyiam eb kais ntawd na yom, kom yus cov roj ntsha khiav thiab kom ua hauj lwm kom yus plhu tshiab los yog kom yus tej nqaij ceev na yom. Ces vib thim yus noj yus lub plhu, yus muab yus lub plhu fus thiab noj rov qab mus rau saud na yom, nws yuav pab kom yus cov ntshav ntawd nws khiav thiab nws tshiab thiab nws ua hauj lwm zoo kom yus cov nqaij ntawd kom nws tshiab tshiab, yus cov plhu tshiab tshiab tuaj, yus txhob muaj kab laus kab txoom na yom. Ces koj muab koj lub plhu noj mus noj los li no, koj noj kom raug vib thim ces nws yuav pab kom yus cov hiav ntawd maj mam pawv thiab yus siv tshuaj li yam los kom nws tau phuam sai nws pab tau yus thiab kom yus luag los yus txhob muaj cov ntsws ntsws thiab yus lub ntsej muag ceev ceev txhob laus laus txhob muaj muaj kab laus kab txoom os. Vib thim yus noj ntsej muag no nws zoo heev li. Thaum xub thawj ces kuv kuj xav tias nws tsis muaj laij nws tsis zoo thiab yom, tab sis kuv los siv lawm yom, kuv siv tau yog ob lub hlis no xwb kuv pom tau tias nws zoo heev yom. Thaum lub sij hawm koj los siv tus xuj kuv noj plhu noj yus cov nqaij li no nws ua rau yus lub plhu, yus tej nqaij nyob rau ntawm yus lub plhu nws yuav xais xais niaj niaj thiab nws ceev ceev tuaj, nws ceev ceev tuaj ces yus cov nqaij nws yuav xais xais tuaj, nws tsis muaj qhov laus laus ho ntsws ntsws ntawd, nws tsis muaj kab laus kab txoom lawm na. Yog hnub no koj yog ib tug tib neeg koj muaj muaj kab laus kab txoom ces koj los ua tus xuj ntawm no, kuv ntseeg tau tias koj ua mus ib ntus xwb nws yuav zoo heev rau koj lub plhu na. koj yuav rov qab tau koj lub plhu thaum koj hluas hluas ntawd na. Nyob rau tiam tshiab no txhua leej txhua tus yeej nib nyoos txoj kev ua zoo nkauj ntawd na yom. Yog li ntawd leej twg xav kom zoo nkauj zoo nraug es yus muaj hnub nyoog lawm na yom, yus phooj pib muaj hiav muaj pob, yus pib muaj quav nav, yuav tau noj li no thiab yuav tau siv has cov lab khej los pab nplas nploos rau yus lub plhu thiab yom. Koj tsis cas piam hais tias yuav mus siv tej tshuaj kiv kiv hauv online hauv na yom. Kuv twb yog ib tug siv los mus lawm nws yeej tsis vawj li yom. Tseem ceeb yog yus nquag yus tu yus lub ntsej muag, yus tu yus lub plhu kom du dais huv si xwb yom, yus yuav tsum tau siv tej kheej xam am ntawd los ntxuav yus tej khib nyiab xam phim nyob rau ntawm yus lub plhu ces yus siv ciam has cov lab khej los noj li no xwb nws yog ib vib thim pab tau hiav zoo thiab. Tsis tas li ntawd los nws ua rau yus lub plhu tsis muaj kab laus kab xoom tiag tiag li na. Tus xub ntawm no zoo heev li os. Xeeb tshaj yog rau cov neeg txom txom nyem na yom. Yog hnub no yus txom txom nyem yus tsis muaj pob thwm pob peev pob nyiaj yus coj mus ua kom yus zoo nkauj zoo nraug na yom. Xab maim niam no lawv nib nyoos txoj kev zoo nkauj zoo nraug li yom. Yog cov neeg muaj nyiaj nplua nuj no ces lawv mus ua xa pas xwb os yom, lawv mus nkag kiag xa pas, lawv muaj pob muaj hiav ces lawv mus nkag kiag thaj maum kom thaj maum ua xa pas rau lawv ces lawv lub ntsej muag yuav tau lub ntsej muag zoo nkauj thiab yuav tau cov nqaib zoo zoo nkauj os yom. Tab sis yog cov neeg txom nyem na, yus txom nyem ces yus tsis muaj pob peev pob nyiaj mus ua ntsej muag kom yus zoo zoo nkauj zoo zoo nraug li luag tej yom. Ces yus yuav tsum tau txhob tub nkeeg, yus yuav tsum tau siv yus sab tes los tu yus lub ntsej muag, siv hlub yus tus kheej, muab sij hawm rau yus tus kheej los tu yus tus kheej na yom. Tu yus tus kheej yus lub ntsej muag no nws twb tsis ntev yom, yus tsuas muab 4 5 nas this 5 10 nas this ntawd los tu yus tus kheej xwb, kho yus lub ntsej muag, pleev tshuaj rau yus lub ntsej muag noj thiab yus ua li ntawd rau yus lub ntsej muag xwb nws yuav pab tau rau yus lub ntsej muag kom txhob muaj pob txhob muaj hiav thiab yus siv tshuaj me ntsis me ntsis los kom nws tau khuam sai thiab nws pab tau yus zoo heev li yom. Ces yog yus tsis muaj nyiaj yus xam maj ua tau li ntawd os. Koj yog ib tug tib neeg uas nws tsis tshua zoo nkauj zoo nraug pes tsawg los yog koj tu koj cev nqaij daim tawv lub plhu kom koj tau cev nqaij daim tawv lub plhu du dais tsis txhob muaj pob muaj hiav, ces yus yeej zoo nkauj zoo nraug thiab yus yeej mab cais rau yus tus kheej yom. Yus tawm rooj li plaws los yus tsis muaj pob muaj hiav ces yeej ok heev li lawm os. Kuj thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus cov phooj ywg uas caum kuv los thiab ua ntu zus thiab. Yog nej nyiam txog kuv daim video no uas nej los koom no los ua ntej thov nej los saib, thov sawv daws pab kom like, kom share, kom tiv tam pub rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua